Good afternoon, ma'am. Ngasihi ariba warigi makha satharapoina numit kapa tawgre. Numit kapa gi mathangsina Thawan Thaba Hiran. Thawan Thaba Hiran se sina khara ariba lariksingsigi khara sondarappa matamda tawiko. Nakoina mamangda khangre madudi kaina harakanda Thawan Thaba numit kapadi karam kana tawe 300 AD adaida tawgi haibagi habit storakwa ma laigidana thawdokto matamdo adu Thawan Thaba Hiran mina karama di magi translation se parak pasara age Thawan Thaba Hiran gi ma'am taminarasiko Thawan Thaba Hiran ariba maitai mayektagi Bengali mayekta handokpa mayangambam Gaurachandra Singha mamangai lamdamsida thokiba launaba laman khumnabagi wari tabada aki tujung phawba amatang panba tarabadi Thawan Thaba Hiran singthaba yai asemani ko masi laman khumnabagi oiba wari ama oidoini ko laman khumnaba haisisu yamna yamna angakpa makhagi laman khumnaba oidoini ko adi ningthau masense mai machanupise pinaraga ningthau masensina mai machanupise hatoknadagi duini ko adugi wari oidoine laman khumnabase yam chauna laman khumnadoini ko maidingo Thawan Thaba ing lising amaga chama taram lising amaga chamaga mai chamanga dagi ing lising amaga chani ga kunthra mathoi amadi khumaning thau adon punchiba ko edi character sing sining ko character sing sine maruti Thawan Thaba haibam lere ko aduga khumaning thaudana adon punchiba haina lere ko masi ani se character ani sing haiba character ani se ki wari ani se yengthinaba wari oidoini ko asi yamna chanarambadagi achawa yeknaba oiraktuna maidingo asina khuman singbu maithiba pikibagi wari matung oina sagatuna ulai Thawan Thaba Hiran haina mingthol piramliba asimak maidingo asina hi tongduna chalaga hairem khunjana chingba maithiba pikiba hairem khunja haise ate kanati ko hairem haise kaino kakching sini ko hujik matangi kakching sini ko sise kakching ne basise aduna khuman je karai da lerami hairagadi Thawbal Khangabok side leidoini ko hairo Thawbal Khangabok side leidoini aduga maitai ning thawsina karai da leini maitai ning thaw punchi Thawan Thaba sina karai da leini harakanda Kangla da leidini ko aduni matamdugi abet chaurapa area ni aisu sapchana khangdre haireng khujasing da maithiba pikiba halakpagi lambi ising lambi da khuman singna maidinga bu phana bu hona badagi tai singna khuman singi makutagi nanthorakiba ko mamai da hi tongduna chalaga khuman singbu mapung phana maithiba pikibagi wari ni ko khuman ga maitai gi khanana magi wari ni ko maidingu asina hi gi lanfam haithoi singthoiba matik mathauna utkiba adudagi larik asigi ming tholam thol ming thol maksu Thawan Thaba Hiran haina asi asaibena ming tholibani sidaista main point ama kak lai ko main point se kari main point haidi khangjan ba point se kaino kana kari manam gi Thawan Thaba Hiran na koromino habni larik sigi maming se kari maming gi Thawan Thaba Hiran koromino hai taragadi Thawan Thaba na kadoba hi season aduna hairem khunja hat kano khunja dan landa giba aduga hi season aduna khuman ning thobu maithiba pikiba adudana ni ko maidingo sina hi gi lanfam da hitu singdoiba matik mathona utkiba adudagi larik asigi ming tholse Thawan Thaba Hiran haina as asaibena ming tholam ne bane ko gyan tarani ko sisa habidi larik sigi maming Thawan Thaba Hiran ne tholam sigi kaino Thawan Thaba na hi gi knowledge yam leiduna hairem amsung khuman ning thosing maithiba pikibagi adugi damakta adugi warido paringdo ibagi damakta larik sigi maming ko Thawan Thaba Hiran kawrini ba maidingo Thawan Thaba amasung khuman ning thogi punchiba kanano mai sida sida character analysis khara tawre ko character analysis se maidingo Thawan Thaba se hanan ninjing asi maidingo Thawan Thaba se english maga chama lising amaga chamaga maidra manga lising amaga chani kunthra ma thoi phawba manipur da chahi kunthra nga gi ningtho oina palami ko chahi kunthra nga gi ningtho oina palami ko ado nongda laren pakhang magi satharakpa kunmari suba maitai ningthoni ko nongda laren pakhang magi matungda kunmari suba ningthoni ma se ko ningthau asigi mapagi maming maidingo ko Hemdau wan thaba kawi ko si ka haina important oide english maga chamapan phugum doi degina english maga chamapan maidra manga adoi taragadi Thawan Thaba maidingo Thawan Thaba se mapa leitraba matungda ningthau oirakpa oidoini ko hawa chai ko tran thai chupna ningthau oikiba linchuron kuroingambigi macha kubomba Thawan Thaba ningthau pongnai taba menensna mungyang chawba hariba mari asibogi so
ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯣ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯈꯨꯕꯣꯝꯕ ꯀꯣ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯣꯡꯅꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯃꯦꯅꯟꯁꯅ ꯃꯨꯡꯌꯥꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕꯤ ꯀꯣ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕꯤꯅ ꯆꯛꯂꯥꯏ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯦꯟꯆꯨꯔꯣꯟ ꯈꯨꯔꯣꯏꯉꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯦꯟꯆꯨꯔꯣꯟ ꯈꯨꯔꯣꯏꯉꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯂꯦꯟꯆꯨꯔꯣꯟ ꯈꯨꯔꯣꯏꯉꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯂꯩꯃ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕꯤꯒꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯆꯛꯂꯥꯏ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯀꯣ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕꯤꯅ ꯆꯛꯂꯥꯏ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏꯀꯣ ꯂꯩꯃ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯄꯣꯛꯏꯕ ꯂꯩꯃꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯤꯟꯁꯨꯔꯣꯟ ꯈꯨꯔꯣꯏꯉꯝꯕꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕ ꯄꯣꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯦꯝꯈꯨꯉꯝꯕꯤ ꯀꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯀꯣꯞ ꯂꯥꯟꯊꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯇꯣꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯨꯔꯦꯟ ꯆꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯀꯣꯞ ꯂꯥꯟꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯀꯣꯞ ꯂꯥꯟꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯇꯣꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯇꯣꯟꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯤ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯈꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯀꯣꯞ ꯂꯥꯟꯊꯥꯕ ꯅꯥꯎꯔꯦꯝꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯦ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ ꯀꯅꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯣ ꯈꯣꯠꯅꯣ ꯁꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯦꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯄꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯐꯥꯕꯤ ꯁꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯅꯨꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯁꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯏ ꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟꯁꯤꯅ ꯀꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯆꯅꯨ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯀꯣ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥ ꯀꯣ ꯉꯥꯅꯨꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯁꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯀꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯐꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯅꯨꯔꯣꯟ ꯌꯥꯎꯁꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯂꯧꯋꯦꯕꯀꯣ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯥꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯔꯅꯕ ꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯍꯟꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯐꯣꯟ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯐꯥꯕꯤꯅ ꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯔꯟꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯣ ꯔꯥꯅꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯧꯄꯨꯍꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯅ ꯂꯩꯐꯣꯟ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯜꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯄꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯞꯄꯗꯁꯨ ꯄꯜꯂꯝꯗꯦ ꯀꯣ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯥꯔꯊ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯣꯟꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯣꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯂꯣꯟꯅꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯞꯄꯗ ꯏꯔꯝꯕ ꯂꯣꯟꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯥꯠ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯇ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯞꯄꯗꯁꯨ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯏꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯌꯥꯍꯦ ꯂꯤꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯑꯦꯕ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯏꯗꯅꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯏꯕ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯁꯩꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯣꯏꯅꯥꯏ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯆꯥꯛꯇꯥꯕ ꯈꯨꯅꯨꯈ꯭ꯔꯪ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛꯀꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯎꯅꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯟꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯤꯡ ꯀꯛꯌꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯇꯤꯛ ꯅꯒꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯊꯥꯖꯔꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯣꯏꯅꯥꯏ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯈꯨꯅꯨꯈ꯭ꯔꯪ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯀꯛꯌꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯔꯧ ꯃꯧꯔꯧꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯔꯛꯀꯦ ꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯤꯒ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯆꯥꯔꯧ ꯃꯧꯔꯧꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯕꯗꯨꯅꯦꯕꯀꯣ
Haya Nabendo Maitai Lema Linsulon Kuroingambigi Machanupa Maidingo Tawan Tabana Manai Kuman Marambu Pau Buto Pusin Tawami Singda Haiki Ikubo Kumaning To Tandu Lantak Ko Lantak Amadi Inembo Kuman Lema Nganuron Yauson Bida Hairuso Kuman Nakoiga Launa Lenasi Maitai Lepak Lamdi Atapani Haiganu Nakoigi Nasanpi Kairoiron Hemjang Changba Ngami Mumnu Tangza Sampabi Koba Adu Piraknaba Hairucho. Sidai Yongo Maitai Ning Togsina Ko Maitai Ning Togsina Kuman Noiga Akoigi Charo Moro Haidi Haini Mai Masana Pipino Haina Yanakibedo Aduki Matukina Noigi Nasana Pikara Kuroiron Hemjang Changba Ngambi Mumnu Tangza Sampabi Kobi Adu Piraknaba Hairure. Sampabi Haise Nupidugi Mami Ko Matan Pidugi. Nupi Haiba Chapada Uba Haunaba Yongo Star Matamduda Kadore Angasagi Society and Sanskriti Society and Culture Aduki Matang the Talpa Matanda Sij Hapoba. Nupi Haiba Chapa Nupi Haiba Chapasi Adudagi Hona Grave Camra. Adi Matana Pipu Haiba Nupi Haiba Chapagi Monga Nupi Haiba Chapa Uba Haunaba Pazaba Haira Kaya Pazaba Pina Kuptuna Nintiba Nintina Sem Sadana Puraga Kuman Konung the Chaluso Ko Nupi Haiba Chapagi Toram Magi Kanodanico ID Haira Pazaba P Nintiba Sem Sadana Puraga Kuman the Chaluso Kuman Nintona Lai Kuman Nintoda Mai Masana Pipiona Latinico maintaining Tona order Toraga Musiki Mataka Pazaba San Amadi Pazaba Sel Kia Supudana Saluro Haibada Nongai Marambuna Maidingugi Atampudana Kuman Konunda Tunglaki Kuman Konunda Tunglariko Adi Matana Pipio Haiba Lali Hariniko Kuman Tona Kuman Konung Yaurabada Kuman Toda Maidingo Tawan Tabana Mahaki Matana Pige Chapangambi Tang the Sampabibu Bibina U Mahaki Maharani Uduna Lebak Aminagi Haizara E Madugi the Makanu P Habida Puba Hona Bapoche Puzare E Haizara Bada Kuman Tokunchiba Imom Chapangambi Tang the Sapabibu Mahaki Maharani Oigi Haizara Tang the Tang Sampabibu Mahaki Maharani Oige Haizarabada Asida Hayeng Amuk Haina Kiba Wapam Ado Hongdokigadaba Mali Maidingudi Taloi Masing Yambani Aduna Izanabi Hayeng Awa Oigadaba Mali Haraklabada Kuman Marambuna Adumna Haiganu Maidingudi Haikiwa Hongdabani Haiki Yongba Kumaning Tauda Lae Ko Kumaning Tauda Lae Maidaining Tona Mai Masana Piro na Haire Ko Sampabi Zem Piro Haibasida Gadoga Harakanda Kumaning Tonadi Mazi Chignare, Kumaning Tona Chignari Sakaino, maintaining to Maidingo, Tawanta Bagi Mai Nupi Mamlay, Nupi Mamlay, Aduki Sumataka, Moin Season Report ID, ID, Kahini, Matam to the Kohai, maintaining to say Nupi Yamanina, ID Matana Bispi, Kana Matan Pida and Warani and Kandudo, Adudiko, but she bagi him Ado. Adumina Adumina Kangano Hairego Adumina Kanbigano might Kanodi maintaining Topun Kanodi Tawanta Badi Hai Kibawa Hong Day Kanaga Haire Eboko Hai Kibawa Hong Day Kuman Marambu Gi Watarabada Matung Kumaning Tona Tawigumbasung Nonya Iram Bung Sing O I Haksu Hai Kibawa Hongleroy Imom Asipore Atapalam or Abasut Hazarage Maidingo Tawanta Bagi Manai Kuman Iram Bung Sing Maidingo the Hairo Nanembo Ganuro Yausombi Kuman Lima Asi Hanure Wild Hodabasu Namdare Aduna Maidingo Matanapi Tampawangaman Koba Amalay Hai Mahak Adu Kumaning to Egitalo Oduna Kuman Labak Minarage Hairo Hairaki Yama Ahamada Yaram de Kumaning Tose Kumaning Tosina Command Topun Sibisina Yaram de Matana PPO have the Yaram de Adubu Kanodina Tariba I think Kuman Marambuai ambassador Gumaniko, Kuman Lebata, Paumi, Haitare, Kuman Lebata, Pina Paumi, Haitare. Kuman Marambu, na Akogi Taude, the Mind out de Yam the Mara Hai, Wahong, the man and the P. Haitare, the man in the PSM or Gradabadi, Adunebako. Azuna, the my Harakas Degi, Kumaning Tose, Yagreva, Kumaning Topun Sibana Masanopi, people say Yagreva. Togo the woman can this never come ever. Yogo, Magi, Loinabi, Magi Lenobi, Nanu Yausombi I say as I give commanding to Magi Maharani in my Nupi Nebua. Yausombi Ahal or a minor piece Ahal or Aduna
मासु नुपी अमा पामे अदुदुना नुपी अमा पामनिना खुमन लेबाकी खुमनगी निंथौदगी मचानुपी को खुमन निंथौदगी मचानुपी तम्फा वांगलोन हैना कौवन मचानुपी अमा लेबनी मदुदो आइगी नुपी ओइना लौजरगे हायबनेको हनुबजिना माइदी कनोमा खरा आंगांग ओइबा नुपीजे लौना बायना हारेनिबको हाइदी मसीजे स्ट्रेटेजिक हाइतारे स्ट्रेटेजिक ओइबा पोटनेबा हाबिदी मचानुपी अनीसे अमा लौना बोय तारगदी लूना चाना थमनदुइनिदना अदे लेबाकसु शांति ओइना लेनादुइनिदना अदुगी स्टाइल नेबको मचानुपी दो पीरो हाइरेको मचानुपी सिंगसे करम करम माइ ममिंग सिंगसेसु खंजलोको अमना कना अमना तम्फा वांगलोन कविको हाइदी मचानुपी पीरो हाइरसे अमना संफाबी कविको संफाबी को संफाबी अमना तम्फा वांगलोन मचानुपी अनीसे सिनादोरेको तम्फा वांगलोन जिना कुमनदा लाकरे संफाबी जिना कनादा लाक्तिबा मैतै को मैतैदा लाक्तिबा अदुना हे निंथौ तामी को मा दु खुमन निंथौ आइगी तालो यारे मैदिंगो थवान थाबा हे निंथौ ताबियु खुमन निंथौना महागी मचानुपी चकपा ngам비 तांजे संफाबीबु नंगोंदा थाजरके तौइगु मसुं खुमन लैमा गानुरोन यावसोंबीती हनुरबनिना खुमन लमदा वायन थौदाबा ngamdre aduna namom tampa wangalundu taloi oizagi hairakpa wa adu tamki ko machanapi ani je sin machanapi do logi hare ko adini khuman lamda khuman ning tho adon punchi bana haiki inai khuman chanu thingbai jam leima ning thau chanu leima kuchu koibi naha nga manai masalga luchingba oiduna fajaba san kya puro fajaba phirol makhal kya bu puduna minaina mangda chalalaga sanna tungda chingduna poirai maitai lamda haija potpu pururo haina ya thangpi ki yongko leima kuchu koibi ko ningthau thingbai jam leima ningthau chanu ko leima kuchu koibi naha nga manai masaga luchingba adi leima kuchu koibi haise gano sigi khuman ningthau sigi magi ko khuman ningthau sigi magi machanupi oideni ko ma haise kaino haijapot hai hosing se haijing pot tori deni ko haijapot haise haijing pot tuniba haijapot se hairi ko haijapot che puro haijapot pu sida kadoba san mya ma tungde ina lo mangdana magi manai masan mya ma tharo adu duga haijapot pu halo khuman ning thogi atang matung ina khuman chanu leima kuchu koibina nupi haiba chatpagi haunaba pochai kya pudana maitingo thawan thabgi mana ka lakhi ko haijapot lai ko kanano lai se leima kuchu leima kuchu koibi maidogi mana yorobada leima kuchu koibina ikai kunabaga loinana he ibungo tao naku kuman ningthauna koiraina koiga nuksi sanasi haiduna haijapot puruso haibadagi laklibani harabada maidigo thawan thabna pakomki he noyai chanu leima kuchu koibi o imom tampa wangam asi soidana kuman nakogi ningthauda thajaragani yongo अब यानरे को अदि माई मचाना पी थाना भाई यानरे हाइजपोर्ट को पूरे को कुमन लम गिद्दी अथापदि हाइरोय इमो मागे मराय बकिनी अइदि हाइख्रब वा होंगलोय मैदिंगु ना ममोम कुमन लमदा लुहोंगनबा थराम पुंबा लोरबदा ममोम तफा वांगलोन मपाबुंदा हाइकी नमोम अइबु कुमन लमदा थाजगे हाइरबदि हयें कुमन लमदा वारी नरुनबा नमोम अइंगोंदा शेलोय चिंगी यो अवन पोट से सिदसु अवन पोट की कल्चर जे सिदसु लाक्तोयनी को यो निंथौ कनो मैदै निंथौ को मैदै निंथौ थवान थाबगी माइगी मचानुपी को मचानुपी से खुमन दा वांगम तफा वांगम हाइसे को तफा वांगम से खुमन दा लुहोंदुनेबा को अदु खुमन दा लुहोंबा मतमदा मान हाइसे खुमन ना तराई खनगिदनबा मागी ओवन पोट उल्लुसिनेबा सेलोय चिंगी नंपाक्ता ama own pot oina unbiyo ai seloi jingi mapa ama own pot oina unbiyo na hai kamra own pot cheo yam sauri ko matam dugi aduda mapa mai dingo thawan thabana macha na unbiyo hai ba jingi nakpa aduma unbirabada mai dingo manai miroi aton ba na marak thana haiki he mai dingo adum na habiganu namom na minai masing thingam dana sana khawjaw lupa khawjaw bu own pot oina pi khisi masing tingam dana sana khawja lupa khawja bu on pot oina pikisi awang kaino luching khai di on pot oina piroi da si habidi piroi si habini ko meaning di kaino hara kanda ngasagi selo chingmai matalama pi si habdo ningthauna pi kana na machana pi na pi habdo ningthauna di yagre ba tawda ba ningthau sena ba angu kara leba aduduna piroi si na haire ko piroi si on pot pirogum si on pot pi de mo da magi kado bahaya kanda ko masing tingam da sana khawjaw lupa khawjaw ina pc
ꯀꯩꯅꯣꯗꯗꯤ ꯊꯝꯃꯝꯁꯤ ꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯝꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯨꯆꯤꯡꯈꯩꯕꯨ ꯑꯋꯣꯟꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯨꯝ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯥꯗꯣꯟ ꯁꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯥꯅꯨꯟ ꯊꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯊꯣꯟꯈꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯄꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯄꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯅꯦꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯤꯒꯦꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯁꯨ ꯇꯧꯒꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯅꯦꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯐꯦꯜ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯤꯍꯟꯈꯤꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯅ ꯊꯤꯡꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯒꯨ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯛꯈꯤ ꯇꯝꯄꯥ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯟ ꯎꯟ ꯊꯥꯕꯤꯒꯤ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯅꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕꯥꯏꯆꯝ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥꯎꯅꯒꯨꯝꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯆꯥ ꯀꯣꯔꯨ ꯂꯛꯀꯤ ꯈꯝꯂꯥꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯅꯨ ꯋꯥꯉꯜꯂꯣꯟ ꯁꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯥꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯆꯦꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯜꯂꯣꯟ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯝꯄꯣꯔꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯇ꯭ꯋꯤꯁ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯇꯔꯦꯁꯇꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯔꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯈꯔ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯎꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯃꯣꯝ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯂꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯥꯔꯛꯏꯁꯦ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯝꯐꯥ ꯋꯥꯉꯝꯂꯣꯟꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯊꯥꯖꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯂꯥꯟ ꯎꯟ ꯊꯥꯕꯤꯒꯤ ꯉꯛꯇ ꯁꯤꯅꯕ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯤꯛ ꯂꯧꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯁꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯣ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦꯕ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯅꯦ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯈꯇꯪ ꯂꯧꯈꯠꯂꯣꯕ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯍꯩꯖꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯄꯨꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯕꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯒ ꯀꯅꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯤꯅꯔꯦ ꯀꯣ
ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯛ ꯂꯧꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯂꯤꯛ ꯂꯧꯅꯕ ꯊꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯀꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯝꯂꯥꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯝꯂꯥꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯟꯂꯦꯡꯂꯛꯀꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯥꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯀꯣ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯊꯣꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯃ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯅꯝꯃꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯅꯝꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯝꯃꯁꯤꯒ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄꯩ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯊꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇ꯭ꯋꯤꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯩꯑꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯒ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯣꯏꯕꯤꯒ ꯀꯣ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒ ꯃꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯦꯔꯤꯇꯦꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯃ ꯈꯪꯖꯜꯂꯨꯀꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯁꯨ ꯃꯃꯣꯝ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯥꯗꯣꯟ ꯁꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯀꯨꯝꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯌꯧ ꯌꯨꯗꯥꯡꯁꯤ ꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯥꯗꯣꯟ ꯁꯨꯗꯣꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯀꯣ ꯂꯣꯏꯗꯥꯝ ꯀꯨꯝꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯌꯧ ꯌꯨꯗꯥꯡꯁꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯎꯔꯥ ꯀꯣꯟꯊꯧꯕꯅ ꯂꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯥꯡꯒꯗ ꯄꯣꯂꯥꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯥ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯈꯔ ꯇꯦꯝꯊꯣꯛꯄꯇꯅꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤꯗ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯡꯖꯤꯡꯊꯦꯟꯒꯤ ꯊꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯡꯖꯤꯡꯊꯦꯟꯒꯤ ꯊꯦꯟꯗ ꯀꯣ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ ꯂꯥꯡꯖꯤꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯅꯦꯕꯀꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯊꯦꯟ ꯄꯣꯠ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯀꯥꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯔꯣꯟ ꯁꯨꯔꯣꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯃꯟꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒꯒꯤ ꯆꯥꯔꯧ ꯃꯔꯧꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯁꯥꯁꯤ ꯂꯣꯏꯗꯥꯡ ꯀꯨꯝꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩꯌꯧ ꯌꯨꯗꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯤꯁꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯔꯤꯄꯤꯇꯦꯗꯂꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯍꯩꯊꯦꯟ ꯄꯣꯊꯦꯟ ꯀꯥꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯦꯛꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯈꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯁꯤ ꯇꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯒꯧꯔꯣ ꯁꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠꯇ ꯊꯦꯠꯄ ꯂꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯍꯧꯈꯤ ꯂꯩ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯂꯣꯏ ꯑꯀꯣꯡ ꯆꯅꯨ ꯑꯀꯣꯡ ꯂꯩꯃꯁꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯍꯧꯈꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯄ꯭ꯂꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯇꯔꯅꯤꯡ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯇꯔꯅꯤꯡ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯁꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯝꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ ꯂꯥꯡꯖꯦꯡ ꯊꯦꯟꯒꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜꯁꯦ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯒꯥꯏ ꯉꯝꯕꯁꯤꯅ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯒꯧꯔꯣꯜ ꯁꯥꯕ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯒꯧꯔꯣꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯄ ꯂꯩ ꯑꯃ
naachom ama haitare ko leibak ta tagibani nachom se leibak ta tagiba nachom se kanana khujaliba lei nachom se kaidoba maidingu thawan thabagi magi nupi mari ni ko hana leigri do thawan thabagi magi nupi mari nate khangde nupi ga no hosik haibri but nupi phanam de leigrabni ba phanam de bisigi magi nupi ama khak haitare maidingu thawan thabagi taloi akong sunu akong chanu langmai suna ko langmai su hariba akong chanu leimo langmai su sina ngasai manaupa magi di manaupa oidini ko magi di manaupa oidini haidi magi nupa gi manau kano magi nupa gi manaupa oidini manaupa sigi leisi khonjaleba ko manaupa sigi leisi khonjale lei habese na chom habese nupa na thepa na chom oidini ko nupa na thepa na chom sidi yamna distinct oyewe ko mi ama jagoi saba mi ama na mana thileba leido distinct oina ama thekane haidi maidingu thawan thabana theppaga sigi maidingu tawgai nga mana theppaga mana roiba ko aduduni ko horen sida twist ama lani ko lairang na chom adu khairoiron samphabi bu nuksi dabadagi ma ki mon mathakta phina khumjinduna lona thamjinki yo sidaisa phatta bai sina phatta bai je ko kashu phatta ba tawba nate ba gyan tabra kashu phatta ba tawba nate ba koigi khoman gi ningol samphabi se mayum bala pasida nuksi da bai tar mayam sina di nuksi dreba khoman ningol samphabi se nuksi bidreba mayam na aduduna kadawge harakanda akoigi hujiki hariba akong chanu akong lei masu sina mana manau pagi leise adi maran season abagi damakta ngasai mon makhada leise pirame na chom lei na chom se thamjalame sisina akoigi kai haini manau paga mari leine haina haijan bi duine ba ko adi kano se ngasai kuman dagi palakpa samphabi se kuman ningthogi macana pi samphabi kano da maidingu kawan thabada palakpa samphabi se maran season bi duine ko maidingu na langjing thengaru rabada halaklaga masano khairoi ronga leiminai ngai maidingu gi makut na ngasai manau leisa pambana sinkiba leina chum adu thengna rakhi yumko si adi maidingu sina mana mai masaga sanari ngai da ngasagi leina chomse ngasagi samphabi gi magi mon makha digi thengna re ko maidingu na lei adu makona pariga lei asibu kanagino nahanga thena khiba amanba leira hangki aduda khairoro na pakatpadagi loina na lei asi aina chinba amanba lei nate mina chinaraba lei asi kadai dagino khangde aidi mangol da yetumna phi londuna leirubane khanghaudre nahaki nana imungi phirol loising konjin tawbasing da hangbiyu haiki maduda maidingu na leira amanba asi nangi nate harabadi lei asi na nahaki phi manung asida matomta makong pandana changsilakpara haina sauki maidingu na lei adu makutta paiduna manai nupi phirol yingsinbi sing kauduna kanagi leino hangbada kana amatana khangde haire manau nupi singna natana konungda leiba nupi puna maksu leira asi kanagi na leino hangbada kana amatana khangi haidre mamaida thawan thabagi taloi akong chanu akong lei masuna mabukta maro leina khuman chanu gi phi marakta leiramba leirang adu kanagi no habida uchan maira thanduna yenglaga khangbra yenge haiduna yengsinaraga leirang asidi ngasagi chingol thenga bada nasano leisa pambina koketa thitkiba lei adu mali haiki chidai se yo ngasagi leise thelaba leise ngasagi lei phange ko hadi magi phi manungdagi mon mathaka thamba phi haitare ko mon mathaka thamba mana selamba phi di manung sida ngasagi leina chomje huralaga thamjalamamnina leina chomje phange kanona maidingu thawan thabana masije phangam matung sida thawan thabana kanagi leino na hangi eba ko samphabi sida ai khangde sineba ai khangde kanai leino aidi mapanda phi saraga leirubane nangi phi saraga leirubane aidi khangde kanagi leino hai kana kai moigi phi subi akoi thabak tawbi mi sing da hangu hai ado leijibo makong pan bro makong pan la kamaina nangi phi mara sida leiram duino ai ma ji saureba kano se maidingu thawan thab se saure ko thawan thab se sauraga mi kudi ma roi hange kana antana khange haidre last ta ngasagi bet phatabi ko imung thugai bi bet phatabi ngasagi akong leimasu haidisina as masidi ai yengine ai kamaya haidi moida latel thalaga yenguduni ko sidai saman haidise maira thandana uchan maira thandana haise latel thalaga yenguduni mai thangalaga yenguduni ba mai thangalaga yengena mai thangalaga yenga masidi na nangi danau pa tawgai ngambagi na ngasai siba na chonda mali ana hajali ba ko oyo orini ko wafam adu tabada maidingona sauna masano khayor ronda nangdi ngasai natabale lamchat chatpi nupi natte haduna ko
ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯟꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯦ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯨꯝ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤꯅꯦꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤꯇꯅ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯈꯛꯇꯅꯅꯦꯕꯀꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯁꯨ ꯀꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯣ ꯀꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯑꯁꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯅꯦꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯀꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯁꯨꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯂꯥꯛꯑꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯤꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯟꯗ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯟꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯩꯁꯥ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯇ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯒꯅꯦꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯣꯔ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝꯃꯒꯗꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯇꯞꯊꯒꯣ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯕꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯥꯅꯧ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯜ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯧ ꯃꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯗꯣꯔꯦꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠꯄꯨ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯤ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯝ ꯄꯨꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯊꯛ ꯂꯩꯈꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯣꯄꯤ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯨꯏ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯜ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯕꯤ ꯇꯥꯡꯖ ꯁꯝꯐꯥꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯝ ꯄꯨꯟꯕꯐꯥꯎ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯠꯅꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯁꯥꯕꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯐꯥꯎ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯥꯗꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯪꯕ ꯀꯧꯔꯦ ꯊꯥꯡꯁꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯁꯪꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯀꯧꯕ ꯌꯣꯠ ꯁꯨꯕꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨꯝ ꯄꯤꯈꯤ ꯀꯣ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠꯅ ꯌꯣꯄꯤ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯄꯤꯈꯤ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯕꯨ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯀꯣ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯠꯅꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯂꯩꯃ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯟꯒꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯦꯝꯐꯨꯗ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠꯄꯨ ꯅꯨꯡꯊꯪꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯀꯣ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅ ꯌꯣꯄꯤꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯣꯅꯀꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯩꯔꯣꯏꯔꯣꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯇꯥꯎ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯦꯡ ꯌꯣꯠꯅ ꯍꯨꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯀꯣꯡꯂꯩ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯀꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯐꯤ ꯂꯩꯖꯩꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯨ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯗꯨꯐꯥꯎ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯩ ꯍꯦꯟꯒꯠꯇꯅ
adum yopi na thara hat ki dore bako maidingu gi athang matung ina maha ki manai sing aduna khairoron gi lawai le puda tare yo pu nungthang na thajilage tarok labada makoina makong thinduna kap law jababu maidingu na tabi ki de maidingu sunta ta gi de ko yod ising sang gi de maidingu manai sing na maidingu gi athang matung ina lawai le puda tare yo na yopi oiduna hui oiduna thajilla ga hat ke tarok labada khairoron sakpa tang ja samphabi na makong leba ka thinduna mapa kumaning to punsi babu kauduna panthau ko mapa kauraga kape eko la sa upai le raktre panthau ipa ipu apokpa nangna poirei lamda aiha ku thajabadagi namom aidi ngasi haiba nami asida leima masen nuaina da begi tare dot na yopi oina oiduna tharaga halage haire ipa lairen maidingu nahaki masak uba phangdana karamna sirak sige lairel ipa ibungo nahang na hal oibadagi khumaning thawna nahaku sitre yongo sidai sa haire khumaning thau punchi bese kashu matamduda ahal oireba ko aduduna maitai ning thawsina nusi maitai nutina mai machan pise adumai tawraga hatpada kashu haidi dos laite na khalini kaina di ning thau masen machan pise halaga su punchi mena kai dawdino ka ahal ning thawsina kai dawdino ka khanbede adumai na khanbeduna maram orakanda kasidai sa haire se punchi mai ipa se yamna solena maitai ning thau maidingo thawan thabasina punchi bese nusi bidre punchi bese bu usitte sini bako haire sigo machan pisina na pu mi ama oina thana da bedegi namom botare yona yopi hui oidana thaduna hat kragani pathom na hanga namom agi damakta matik chap chana laman singla u ko kapaga laman singla o khumaning thauda mana khumaning thauda khurum le ko labna adu su ko matau asumna tangja samphabi mapa khumaning thaubu ko dona kapli ngai da maidingo na yathang matung ina tangja samphabi bu lawai gi sam khaidok laga tare yot pu nungthang ne yasil laga hui tharak laga khairoi rondi pale mama bu kauge hababu ngamdana maya siksinna sikhiram ko sidai hatokre ko yam noi de samphabi sa hatokre ko yo na yopi oina tharaga makok sida tharaga hatokre ko yam tam thiba mo na hatre ko sidai sa anga sigi sida lo salage video yam sangman grani ko adubu mathang maka tum chatarake notes pirakani adigi question analysis ma'am lei ko ado channel sibu yam haidi aigi material sing kari kara sum haidi youtube si platform se katana tana whatsapp telegram channel du so ina dum share tarakani ko ado adum si lora pada share tok sarake aduna aigi content sibu nungai bibiragadi ko share to biro like subscribe to biramo ko aduga hen akoi masen amaga help to na duna ko aidi kano manipuri optional diga tay UPSC ke exam kare kara se crack dominers asigi sida lo sanjarage thank you so much have a great day ahead